Dan fan hyn i draw, i gael gweld y cerbyd sy'n perthyn i'r ffestiniog Welsh
Clicio'r ysgol? Ydy. Beth ydych chi'n gwneud o'r ran ysgol? Ti'n gwneud mathemateg? Wyt. Helo, blant. Bore da, siwn ydych chi? Ydych chi'n iawn? Helo, ydych? Ydych? Ydych chi'n mynd ar y tren? Ydych chi ddim? Ddim heddiw, na. Ond o'n drodd ar ddyn ni. Ond o'n drodd ar ni. O, na ni, iawn. Ydych chi, o'n neis o'ch gweld chi. Ach, ydych? Ydych? Ydych chi'n dod ar y tren o'n mynd? Ydych? Ydych?